bondo ki futaka te. Buloja buripake. Soki ozomona clarté. Kama auone tu Viens, wazi. je vais prier pour toi. Kuya mimi nitakuombea. Iko sila. Envoyez! Feu! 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 Jésus! Même l'homme le plus méchant du monde a besoin d'amour. Ndekoyo moyibi. Ndekoyo motona kanda. Nangina ibisa yote nzamba lingiyo. Alléluia. Amen. Ok, pesa voisin mbote. Salimia tena jirani pembeni. Pesa voisin mbote. Salimia jirani pembeni. Yebisa Yesu aza bien. Mwelezee kama Mungu anakuwa mwema. Amen. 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 Ok. Tio. Tant tozobenga mama Eve tobeta likolo maboko makasi. Tena Mungu mikono ya nguvu. Amen. Amen. Napesi merci na Nzambe. Napigia tena Mungu asante. Po apesi biso temps na poko lelo tokutana liboso na Atupate ye. na wakati magharibi leo tukutane. Napesi merci parce que asali munene na bomoi na Napigia ngai. asante kwa nafasi na bikubo maisha yangu. Abakiseli nga lisusu mbula moko likolo ya mbula na ngai. Napigia tena mwaka mmoja pamoja. Yango napesi merci. Napigia tena asante. Napesi merci na yo na pasteur Kabir Napigia tena asante kwa pastor Kabir. parce que asepeli lisusu nakutana na bana na Nzambe. Anachika tena heshima mbele ya taifa ya Bwana. Pona koloba na tina na Nzambe na poko lelo. Kwa upande wa Mungu. Napesi merci na yo ndeko. Napigia tena wewe ndugu Parce que présence na yo ezali pamboli pona ngai. wapo wako na tena baraka juu yangu. Tika Nzamba pambola yo na kombo na Yesu Acha tena Kristo. Mungu akubariki katika Tika Nzamba kamila mona problème na yo. Apesa yo solution na poko lelo na kombo na Yesu Kristo. Na ye kolobela yo muto za kutungisama. Na kwa kusemeza tena mtu anakuwa na Yo muto zangi kimia. Na lingi na poko lelo pesa confiance ne pas Nzambe. C'est confier na Nzambe akosala makamba mnene na fina Mungu yo. atafuata na binene maisha yako. Amen. Amen. Tokozwa Biblia na biso. Tabia Biblia yetu. Thème na biso apoko lelo ndiko. Shina yetu ya magharibi ya leo. Confie-toi à l'Éternel. Tumainia tena wa milele. Tokotanga na Proverbe. Nasoma tena Proverbe. Chapitre 3. Sura yake ya 3. Verset 5 en 6. Mstari ya 5 mpaka 6. Amen. Proverbe 3, verset 5 à 6, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Confie-toi à l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Amen. Ne sois point sage à tes propres yeux, crains l'Éternel et donne-toi et détourne-toi du mal. Amen. Amen. Opesa ndeko za pembeni na osha. Salimia tena jirani pembeni. Amen. Amen. Il faut kopesa ka shalom na église Nzambe. Inapendeza tena kuleta salama kwa taifa. Parce que tango ozopesa shalom. Wakati unakuwa tena natakia ozopesa moninga ozoyebisa ye kimia eleki kimia nyonso. Unakuwa na mweleza tena salama inapita masalama yote. Ezo esika na motema na yo. Inakuwa tena muro yako. Yango tina shalom. Njoo maana tena tobeteli Nzambe maboko. Tunachapia tena Mungu mikono. Tokofana na kombo na Yesu Kristo. Tutaikala tena katika jina la Yesu. Nalingi na yebisa yo na poko lelo. Napenda nikuelezea magharibi ya leo. Nzambe alobi opesa ye confiance. Mungu anasema tena umtumainie. Se confier signifie kutumainia, inasema espérer et faire la confiance. Inakuwa tena ni kufariji tena kuwa na tumaini. Espérer et mettre sa confiance à Dieu. Kufariji tena na kuweka tena tumaini mwa Mungu. Yango se confier dans le Seigneur. Ndio nakuwa tena kutumainia tena mwa Bwana. Tango uzako se confier na Nzambe. Wakati unakuwa na tumainia tena mwa Mungu. Uzako planter semence moko ya foi. Unakuwa unaotesha tena mbeko ya imani. Ozali nourriture ya patience pona yo. Inakuwa tena chakula tena ya alors muto azana foi. Mtu anakuwa na imani. Azana nourriture ya patience. Kwa tena na chakula tena kungojea. Po Nzambe azanzambe na bolingo. Juu Mungu anakuwa tena Mungu wa mapendo. Apesi biso nyonso. Anatupa tena biote. Pe tozo na nyonso. Na tunakuwa na biote. Me ayebisi biso. Anatuambia tena. Po tozwa oyo eza pona biso. Juu tupate kile kinakuwa tena kietu. Il faut to se confier na ye. Inapaswa tena tumutumaini. Parce que o nyonso se confier kana Nzambe. Yote anakuwa na tumainia mwa Mungu. Nzambe ayokisaka ye soni. Mungu amupatisha kile. Okoche like pa mtu amokili. Utesina tumainia mtu akosunga yo lelo.
lelo Atakusaidia leo. akosunga yo lobi Atakusaidia kesho. akorasire yo makambo minene Atakuhakikishia tena mambo metango minene. komi koya kosenga ye Wakati unakuwa tena mulomba alobi alembi atasema anachoka. nayebisaki yo Alikuelezea. soko oza na problème Kama unakuwa na mambo lukanga na kosunga yo unitafuta takusaidia. tellement mutu aza mutu Mtu anakuwa na tena suka akolemba mwisho atachoka. ayebisi yo naza na eloko te Atakwambia shina tena akomi kitu. kokima yo Anaanza kukimbia. me eza na mutu Lakini moko kunakuwa mtu oyo mmoja. aza ami Mwenye fidèle anakuwa tena rafiki kombo mwema. na ye Yesu Jina Kristo yake Yesu Kristo. akoki kotika yo ata mokolo Hawezi na moko kuacha te hata mara na tango moja. apasi ata na bisengo Wakati ya magumu ye hata ya aza furaha. ami Yeye anakuwa rafiki fidèle mwema. na kati ya pasi Wakati ya tango mateso. oza kolela Wakati unakuwa na il est ria. là à côté de Eko toi. pale pembeni Il est là yako. pour essuyer Eko tes pale na larmes. kupanguza machozi C'est yako. le Dieu fidèle. Anakuwa tena Mungu mwema. Yango nalingi nayebisa yo Ndio na kama napenda pokwa kuambia lelo. magharibi ya leo. Pesa confiance na yo epa Nzambe. Tumainia tena huyu C'est Mungu. confier na Nzambe. Utumainie tena huyu Mungu. Okoyokisa masoni te. Hautapatishwa Parce aya. que alobi. Dieu anasema. Confie-toi à l'Éternel. Tumainia tena wa milele. De tout ton cœur. Na roho yako yote. Et n'appuie pas sur ta Na usitumainie tena pa hekima yako. Parce que soko tcheliki na sagesse na Ndio yo. ukatumainia tena hekima Sagesse lako. na yo eza inutile liboso na Nzambe. Hekima lako haina na maana mbele ya Salomo Mungu. azalaki na nyonso. Solomon alikuwa na vyote. Tango Nzambe atunaki ye. Wakati Mungu Olingi alimswali, nasalela yo nini? unapenda na kufanisha nini? Asengaki na Nzambe. Aliomba tena kwa Apesa Mungu. ye sagesse Amupe na hekima intelligence. na Alors akili. soki mutu aza na sagesse ya Nzambe. Kama mtu anakuwa na hekima ya Mungu, oza na assurance munene. unakuwa na Parce hakikisho que tena Mungu tango sana. l'homme sage Wakati mtu wa hekima amonaka vision de loin. anakuwa na tena onyo ya Alors tango mbali. oza na sagesse. Wakati unakuwa na Nzambe hekima, ayebisi yo sagesse ya mokili. Mungu anakuambia hekima ya Eza dunia vanité de vanité. inakuwa tena bure kwa Poursuite bure. les vents. Inakuwa nafata Alors pepo. alobi Anasema pesa ye confiance ce soir. umtumainie magharibi ya Akosala leo. quelque chose na Atafanya vida yo. kitu fulani mu maisha Nzambe yako. aza bolingo. Mungu anakuwa Yango mapendo. tobengaka ye El Shaddai. Ndio kwa maana tunamuita El El Shaddai. Shaddai elingi koloba. El Shaddai anapenda Dieu kusema tout puissant. Mungu wa uwezo. Dieu suffisant. Mungu anakuwa na Dieu, vyote. Dieu qui contrôle tout. Mungu anakuwa anaangalia vyote. Dieu qui connaît tout. Mungu anajua Il vyote. gère tout. Anakuwa anaongoza Il vyote. gère les cieux de cieux. Anakuwa anaongeza mbingu ya Yende mbingu. ametaka limite na vi ya mutu. Anakuwa anaweka Ye mipaka maisha ametaka ya Mungu. limite na mokili. Anakuwa tena Ye anaweka mipaka aza duniani. nyonso. Anakuwa Aza le vyote. Dieu de l'univers. Anakuwa Mungu wa Aza dunia le Dieu mzima. tout puissant. Anakuwa Mungu wa Il uwezo. pose des limites. Anakuwa Na tena lingina mipaka. yebiso na Napenda pokwa kuona lelo. magharibi ya Nzambe leo. alobi aza ko impose limite anasema na vi na anaweka yo. mipaka Même maisha si yako. badelimita yo na Hata vi. balikuweka Balobi mipaka maisha okokende yako. liboso Wanasema te. utaenda Mais mbele. l'adoration ya Lakini lelo. mabudu ya Nzambe leo. alobi nayebisa yo. Mungu anasema Aza nikwambie. El Shaddai. Anakuwa El Shaddai. Akoya kotia limite na Hata vi na kama yo. mipaka mu maisha Akotika yako. limite na ba Hata problème na mipaka yo. mu mambo yako. Difficulté oza nango. Divinité Alobi wako nayo. akosukisa Anasema yango. ataisha. Parce que alingaki Juu anapenda limite weke na mipaka. souffrance na yo na pokwa Mateso lelo. yako magharibi ya Soki leo. olingi Nzambe atia Kama limite unapenda na vi kuweka na yo. mipaka mu maisha Betela yako. Nzambe wana maboko. Tapia tena Kwa wale sala mikono. quelque chose. Atafanya kitu Nzambe fulani. azosenga adoration ya Ongeza maboko na vikelekele yo. kusema mabudu Kwa yako. sala quelque chose Atafanya ce kitu soir. fulani magharibi ya Atia leo. limite na vi na Ataweka yo. mipaka mu Bato maisha yako. balimita yo. Kutoka Balobi mipaka. oko avanse Wanasema te. utaendelea. Bato balobi oko bala te. Wanasema Bato utaolewa. balobi okende liboso wanasema te. utaenda Bato mbele. balobi Bato balimita wanasema yo. wanataka Balobi mipaka. mbongo na yo suki Wanasema wana. franga Okomatisa wanasikia pale. mota musika te. Hautapata tena Mena franga yebisi yo mingi. na pokwa Nakwambia lelo. magharibi ya El leo. Shaddai. El Shaddai. Alingacha limite na Anakuwa problème anataka na mipaka yo. mu maisha El yako. Shaddai. El Shaddai. Alingia mettre fin na Anapenda bakuna na weke yo. mwisho mu mambo Nzambe yako. aza malamu. Mungu anakuwa mwema. Tika to adoraka ye. Acha tuanze Parce que na kumwabudu. kati ya adoration Mumabudu tena. tozolakisa ye intimité na Tunakuwa biso. namuonesha tena uketo wake. Na kati ya adoration Ndani ya mabudu. tozolakisa ye toza faible. Tunamuonesha kama Ye kama nde dhaifu. akoki na nyonso. Yeye ndio anaweza Ye nde vyote. makasi na biso. Yeye ndio anakuwa nguvu C'est yetu. pourquoi lobi. Ndio kwa maana Oyo anasema. azoyoka posa na mai. Ule anakuwa na lazima Aya na maji. kozwa mai ya bomo. Awe apate maji ya uzima. Alobi oyo azangi elamba. Anasema mwenye anakosa Aya vazi. epa na ye. Awe kwangu. Akopesa hela. Tamupa vazi. Alobi oyo azangi Anasema kimia. mwenye anakuwa anakosa Aya epa salama. na ye. Awe kwangu. Akopesa ye. Tamupa kimia. salama. Ce soir. Magharibi ya Nzambe leo. alingi asala quelque Mungu chose anapenda na afanye vida kitu yo. fulani mu Si maisha tu yako. trouves la grâce aux yeux de Kama Dieu. unapokea neema mbele ya macho ya Mungu. L'Éternel. Usiogope kitu. Tout ce que tu fais, Vyote unakuwa tu unatafuta. réussiras. Utaweza. Parce qu'on se confie na ye. Njoo unatumainia Alors, tena Bwana. confiez-vous à Anasema l'Éternel. mtumainie wa milele. Et ne vous serez fort. Na mtakuwa tena banguvu. Ne te limite ni à côté ni à droite. Usiweke mipaka pembeni wala mwisho. Parce que ye ndazofongola yo nzela. Yeye ndio anakuwa Esika anakufungulia o njia. batiaki yo limite. Fasi bareka mipaka. Alingi adelimite yango Anapenda ce sosi ile soir. mipaka magharibi ya Yango leo. alobi aza Ndio kwa maana anasema fidèle. anakuwa mwema. Tokotanga na mokanda na Nzambe. Tasoma tena kitabu ya Mungu. Tokotanga na psaume de David. Tasoma tena mzaburi ya Daudi.
Tokotanga Psaume 32, Tasoma tena Zaburi 32. 10e couplet. Mustari ya 10, nous lisons au nom puissant de Jésus. Psaume 10, Psaume 32, verset 10. Oui. Nous lisons au nom puissant de Jésus. Amen. Beaucoup de douleurs sont de la part de méchants, mais celui qui se confie à l'Éternel est environné de sa grâce. Amen. Amen. Non? Amen. Malobi, beaucoup de douleurs Anasema maumivu mengi sont la part du méchant. inakuwa ni upande tena wa mtu Mais mubaya, celui qui se confie en l'Éternel na mwenye anatumainia tena milele est environné de sa grâce. anakuwa tena jazwa tena neema ya Mungu. Balobi Amen. pasi nyonso ozomona. Banasema magumu yote Balobi unakuwa naona. euti epa ya Mungu na. Mungu anasema Euti inatokea tena epa kwa ya adui. enemi. Inatokea tena kwa adui Euti wetu. epa na ete. Haitokee kwake. Alobi ye Nzambe. Anasema ye Mungu. Atondisami na grâce. Anajaziwa na neema. Nzambe azabolingo. Mungu anakuwa mapendo. Alobi mema ba souffrance ozomona. Anasema mateso anakuwa naona. Pesa ya travers adoration. Umuonyeshe tena kupitia mabudu. Akopesa yo kimia. Atakupa Parce que salama. ozomona lelo. Hii tunakuwa naona leo. Euti epa Nzambe. Haitokee kwake. Destin ya Nzambe. Kwa Mungu tena. Ezapo mutu azala malamu. Inakuwa ni mtu awe tena Nzambe mzuri. asala mutu asufri. Mtu alifanya mtu awe tena mzuri. Soki tozomona pasi lelo. Kama tunaona magumu leo, Euti na enemi. inatokea ni kwa Yango adui. ayebisi biso na mkanda ya Joko Psaume. anasema mkitabu ya Zaburi. Alobi souffrance mingi oyo toza komona. Anasema mateso mingi tunakuwa Eza na naona. part ya méchant. Inatokea tena kwa adui. Mais alobi. Lakini anasema Mais celui qui se confie en l'Éternel ule anatumainia mwa est milele environné de sa grâce. anakuwa tena jazua na neema. biso na poko. Napenda kukwambia Que magharibi ça ya soit leo, problème aux amis. iwe mambo unakuwa Se nayo, confier na Nzambe. tumainia tena Soki Mungu. se confier na Nzambe. Kama unatumainia Mungu, ozala environné de sa grâce. utajaziwa tena na Si neema la yake. grâce est là, Kama neema le iko kwako, combat n'est plus. vita hainako tena. Si la grâce de l'Éternel est Kama là, neema ya milele iko kwako, délimitation exatée. mipaka hainako tena. Amen. Amen. Tokotanga mkanda na Nzambe. Tasoma tena Biblia, Isaïe 26, Isaya 26, 4-5. Isaïe 26, 4-5, nous lisons au nom puissant de Jésus. Amen. Confiez-vous à l'Éternel à perpétuité, Amen. car l'Éternel est le rocher des siècles. Il a renversé ceux qui habitaient les hauteurs, et il a abaissé la ville superbe, et il a abaissé jusqu'à la terre, et il a fait toucher la poussière. Amen. Amen. Isaïe azoyebisa biso. Ici anatuambia kama To se confier kaka na Nzambe. tutumainie mpaka wa À milele, perpétuité. miaka na miaka, Alobi car l'Éternel est le rocher. kwani wa milele anakuwa tena jiwe tena Donc milele. rocher za mai ezobima na libanga. Jiwe inakuwa tena ni maji natoka mjini. Rocher za libanga. Jiwe inakuwa ni jiwe mkubwa, Libanga oyo ekaukaka te. jiwe ya ikaukake. Alors Nzambe azosenga na biso. Mungu anaomba To kwetu se confier na ye. tutumainie tena mwake. Soki to se confier na ye. Kama tunatumainia mwake, Akosala ya minene. na atafanya biso. tena binene Parce qu'il y a des siècles siècles. juu milele na milele. Mabanga ezali wana. Majiwe iko pale, O ezali kolo Yesu inakuwa tena Kristo. Yesu Kristo. Yesu nde rocher ya Yesu biso anakuwa ya tena solo. jiwe yetu. Yango ayebisi biso tokangama na ye. Jopo anasema Soki tuambatanishwe tokangami naye. na ye. Kama tunambatanishwa naye, Tokozala na vie éternelle. tutakuwa na uzima wa Et puis milele. alobi en vie Na éternelle. anasema tena uzima wa milele En perpétuité. miaka na miaka. Il a renversé ceux qui habitent les hauteurs. Aliangusha tena bale balikuwa naikala juu, Il abaisse la ville. anashusha tena uzima, Il abaisse jusqu'à terre. anashusha tena mpaka udongo, Il lui a fait toucher la poussière. anamulisha tena mavumbi. Alors Nassis alobi, Mstari ya 6 anasema elle est foulée aux pieds. anatupa tena kumikulu, Aux pieds des pauvres. kumikulu ya mashikini, Sous les pas des misérables. kutembea tena wale wanakuwa na mateso. Le chemin du juste Barabara ya mwenye haki et la droiture. inakuwa tena ya Toi uzima. qui es juste, Wewe unakuwa mwenye haki tu as plani les sentiers du juste. na unakuwa Amen. tena tengeneza tena barabara ya wenye haki. Na ngine yebiso na pokwa Napenda lelo. nikwambie magharibi ya leo, Pesa Nzambe motema na yo. tolea tena Mungu roho yako, Kozala na confiance ya mutu ya mokili. usitumanie mtu wa Parce que dunia. mutu ya mokili akolingo lelo. Mtu wa dunia ataweza kupenda Lobi leo, akobwakisa ye. kesho atakutupa. Meza na mutu moko. Lakini kuna kwa mtu Soki mmoja, ose confie na kama yo. unatumainia mwake, Opemi lokola ami na yo. anakuwa sabile rafiki wako Oyo bombelake makambo. mwenye au mufuchikake Parce mambo. que ami babombelaka ye. Rafiki hapa mufuchikake mambo, Ami balobelaka ye nyonso. rafiki banakuwa anamwambia tena Alors soko kote. suis Jésus lokola ami na yo. Ukabeba Yesu sabile rafiki Lokola
yako. lokola ami fidèle Sasa rafiki wako mwema akosala nyonso oyo olingi atafanya vyote parce que unapenda. ye nde ayebi faiblesse na Yeye ndio anajua tena udhaifu wako. ami nde ayebaka faiblesse ya Rafiki moninga ndio na anajua tena udhaifu wa alors rafiki Yesu aza jirani. moninga malamu Mungu anakuwa rafiki mwema. oyo akoki kotika yo ata mokolo Mwenye moko hawezi te. na kuacha hata mara moja. Même si okoti na potopoto Hata uninyamu matope. Yesu akoya kolongola yo na Yesu atakana potopoto kutosha mwili parce que matope. ye Juu ye aza lumière anakuwa tena soki nuru. lumière ekoti na vi na yo Kama nuru ninyamu maisha yako. ténèbre nyonso eza na makoki te. Giza yote ina tena mawezaji. Amen. Amen. Tokotanga na psaume de Tasoma David tena Mzaburi. 118 Zaburi 118. verset 6 à 8. Psaume 118, versets 6 à 8. Lisons au nom puissant de Jésus. L'Éternel est pour moi. Je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours. L'Éternel est mon secours et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Amen. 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 Nzambe alobi mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel Anasema inakuwa tena vizuri kutafuta tena kufuchamia tena mwa Mungu que de se confier au grand. pali pa kutumainia Parce tena que kwa mtu wa watu. mokili Juu mtu wa dunia akosunga lelo atesi na kusaidia leo, melobi lakini kesho akosunga yo te. ashita kusaidia. Akoki kokima yo Atesi na mais kukimbia, Yesu akokimwa ata lakini mokolo Yesu moko ashita te. kukimbia hata mara Yesu aza moja. toujours là. Yesu yako Il est pale, prêt à t'aider. eko tayari kwa Na kusaidia. ba problème nyonso kokutana Mambo yote nango. tutakutana Aza nayo. ami fidèle. Eko tena rafiki Oyo mkamilifu azoya toujours pona kosecourir. mwenye anakwenda kusaidia. Parce que ye atikaka muntu Ye te. asha chake Mungu Aza nzambe ni Mungu, na bonzambe na ye. ubu Mungu bwake Asalaka toujours makambo ekamwisaka. anakuwa anafanya paka mambo ya kushutusha Parce que dunia. akoko kuta muto ya zali. Atesi na kutoa ule mtu Oyo anakuwa babenge inapte. banamuita tena anakosa nguvu, Mais nzambe akozwa faiblesse na ye. lakini Mungu atabeba udhaifu wake, Akomisi yango point fort. anakusha tena kwa tena Asali nguvu ke yake. batu balinga mutu Atafanya wana. kama batu wapende Po ule mtu, basunga ye. bamsaidie. Alors soki nzambe aza pembeni na yo. Kama Mungu anakuwa pembeni yako, Aza comme ange gardien na anakuwa yo. sasa vile malaika mchungaji, Nyonso kosenga. yote utaomba Akopesa yo. atakupa hayo. Nalingi nayebisa yo mutu oza na esika Napenda te. nikwambie mtu anakuwa Nzambe pale. alobi Mungu anasema ye nde aza refuge. yeye ndio anakuwa kifuchamio, Alors il faut se confier na ye. inapaswa tena Na kati ya kumtumainia pasi ata na bisengo. wakati ya Ye mateso nde wala ya nzambe furaha. akopesa yo Yeye adresse. ndio atakupatia na Na address. pourquoi lelo alingi achanger quelque chose? Magharibi leo anapenda badilisha kitu Parce que fulani. alobi ye nde akoki kosecourir yo. Ndio anasema yeye ndio anaweza Alobi ye nde kusaidia. aza repos na yo. Anasema yeye kama mapumziko Repos oyo yako. ntango oza na pasi. Mapumziko ya wakati Tango unakuwa na za mateso. kutungisama. Wakati unakuwa na Soko ngamizo. yepa na ye. Kama unakuwa kwake, Apesi yo repos. atakupa tena Alingi mapumziko. apesa mutu moko repos na Anapenda pokwa lelo. pumuzishe mtu Yango moyo. alobi kotungisama te. Ndio kwa maana anasema Yo oyo ushangamizwe. yaki na problème epa na Wewe ye. ulikuwa na mambo Nzambe kwake. ayebisi yo na pokwa lelo. Mungu anakuambia magharibi ya leo. Azopesa yo Yeko solution. anakupa jibu. Pesa ye motema na yo. Umutolee tena roho yako. Akochanger quelque chose. Atabadilisha na kitu yo. fulani mu maisha Parce yako. que il est l'ami Anakuwa tena fidèle. rafiki Asengo mkamilifu. se confier na ye. Utumainie Oyo kwake. sa se confier kana Ule tena tumainia Nzambe. kwa Mungu. Ayokisaka masomo. Ashipatisho yake Me aya. wachake likani na mutu mokili. Ule anakuwa anatumainia Nde kutangulia. ayokisa makasomo. Anakuwa anapatisho Parce que aya. mokili ekoleka. Juu dunia Na itapita. makambo yango ekoleka. Na mambo yake Me itapita. liloba ya Nzambe. Lakini sauti ya Mungu ekoleka ta mukolo. haitapita hata mara moja. Nzambe aza fidèle. Mungu anakuwa mkamilifu. Fidèle à sa Anakuwa parole. mkamilifu neno lake. Akokisaka toujours. Atakuwa paka. Oyo aloba. Ila anasema Nyonso baloba mpo na yo. yote balisema juu Sala yako. na kondima. Kwa na Ke imani Nzambe ya akokokisa. kusema Mungu Tel ke atatimiza. Nzambe alobaki. Ile Mungu alisema. Soki alobaki okozala mutu munene. Kama alisema utakuwa Que mtu ça mwenye. soit limite o Iwe bachela mipaka yo. baliweka mu maisha yako. Nzambe akokokisa Mungu kaka. atatimiza Parce paka. que vie na yo Maisha yako eza na maboko ya bandoki haina te. mikono ya bantu. Vie na yo Maisha yako eza na maboko ya Nzambe. iko mu mikono ya Mungu. Pesa ye confiance na poko ya Umutumainie lelo. magharibi ya leo. Akotransforme vie na yo. Atabadilisha maisha yako. Akochanger vie na yo. Atageuza maisha yako. Akochanger yo kombo. Atageuza Yo jina lako. bapesa yo kombo Wewe etula. balikupa jina wasema Me nalingi nayebiso na napenda poko. kama magharibi ya leo. Nzambe akolongolo na kombo ya Mungu célibataire. atatosha jina Akopesa kumalaki. yo kombo marié. Atakupa jina mwenye Oyo kuolewa. bayokisa yo soni na Wewe quartier. balikupatishwa aya. Nzambe akolongola yo Mungu soni. atatosha ile Parce aya. que sur la croix, Kumusalaba andimaki ayokisa masoni. Alishukua patishwa aya. Oyo Juu wewe ozala héros. upate tena kwa tena Alors koyokisa masoni Usipatishwe te. aya. Oyo nyonso asekonfiaka na Nzambe Ule tena tumainia ayokisamaka soni te. asipatishwa Oyo aya. nyonso atiaka elike epa Ule tena Nzambe. tumainia Mungu. Nzambe ayokaka ye. Mungu anakuwa Mpe anamsikia. Nzambe achangeaka vie Na na Mungu ye. anakuwa anabadilisha Soki maisha. ose confie na Kama Nzambe, unatumainia Mungu. Nzambe
Nzambe akomi ami na yo. Mungu anakuwa rafiki yako. Ayebisi yo esi. Anakuambia hivi. Invoque-moi. Uniite. Je te répondrai. Na nitakujibia. Je te montrerai des grandes choses. Takuonesha vitu des vinene. choses cachées. Vitu vyenye kufichwa. Oyo mtu ayebi yango. Vyenye mtu asijue. Oyo po yebi te. Vyenye hata wewe hujui. Mais soko komi ami na Nzambe. Kama unakuwa rafiki wa alobi akolakisa yo. Anasema makambo ebomama. Yote vilikuwa ni yango nalingi nayebi so na pokwa lelo. Napenda nikwambie magharibi leo. Pesa eliki ano epa Nzambe. Tumaini tena Mungu. Nzambe akolongola yo na so. Mungu atakutosha parce que Nzambe Mungu asa fidèle. Alobi na mukanda na Jérémie. Anasema kitabu Yeremia. Tokotanga Jérémie 17:7. Nous sommes maintenant Yeremia, Jérémie 17:7, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Amen. Amen. Tout le monde a dit que c'est confiance en Nzambe. Elingi koloba ke o espérer na Nzambe. Soki o espérer na Nzambe. Nyonso o yo lingi. Akosalela yo. Yango alobi na biso na mukanda ya Jérémie. Alobi béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dans l'Éternel et l'espérance. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui entend ses racines vers les courants. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient. Elles sont feuillages restent verts. Dans l'année de la sécheresse, il n'a point de crête. Il ne cesse de porter des fruits. Nzambe lobi soko se confie na ye. Ata sécheresse ye na mboka. Yo oko souffrir te parce que oza nzete elona ni pembeni na ebale. Nzete oza pembeni na ebale. Epesaka toujours ba fruit na saison na yango. Ekaukaka te, même feuille ekaukaka te. Alors soko se confie na Nzambe. Nzambe aza comme provision na yo. Même si bato aza kolela kolia, okozaka kolia te parce que oza na provision. Provision eza éternelle. Kombo na ye Yesu Christ. Soki Yesu akoti na kati na vie. Nyonso oza komona. Okomona ngo lisusu te. Ako changer vie na yo. Yango na pokwa ya lelo. Nalingi nayebisa yo problème oyaki koluka nango Nzambe alobi alingi amettre limite na problème oyo ezotungisa na pokwa ya lelo. Tika Nzambe ya Abraham, Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob amona problème na yo, apesa limite na problème na yo. Ce soir Nzambe a transformé yo. Yo yaki kolela, tika Nzambe asekiso na pokwa ya lelo. Yo ozangi refuge, tika Yesu azala refuge na yo. Yo ozoluka libala, tika Yesu apeso libala. Yo ozoluka musala, Yesu apeso musala na pokwa ya lelo. Yesu apambola yo na kombo na Yesu. Acclame très fort pour le roi des rois. Pika tena, shangilia tena Bwana magharibi ya leo, ongeza bikelekele. Acclame très fort pour Jésus. Alléluia kanisa. Niko na furaha sana kushimama mbele basi kana shukuru Mungu apata kamini. Ni Mungu mheshimu. Mambo yanifanisha ni binene kwini bikubu. Nianza kuya hapa ni kwa na buloshi. Mkuya hapa tuanze kwa mapriya na mati. Mkuya kwa unaanza kwa basi Mungu napenda unisaidie. Basi kana kitu ni Mungu yaka mroho yangu amkutaka kwangu. Mimi na Mungu kapaba unifungula mwipresoniko. Tukikuya hapa tunaona Pastor Camille ananipatia rendezvous tunaye na Frère Grace. Mkonana naye tunasungana naye ananiambia kwa dimanche. Mimi na kwa dimanche tunaona papa. Papa ananiambia sema unapenda ufatu nguvu lete mtu napi. Mimi kuya naleta bintu kwa Pastor Camille aniombe. Mkunyombea pakele maombi Pastor Camille aniombea Mungu ananisaidia. Kupitia kwa kale maombi anataka kushingishi kwa amani kwa salama. Bali waheshimiwa kuya
genoux, ni respecter vile vyote nimeshipata de ufungulivu ya maisha yangu. Na Mungu wa Pastor Kamili, Mungu mshima. Ashindome nifa afa ashindome nifa. Leo hata hivi niko ninasema kushiku mtanitafuta na hapa niko siri deja nitafuta mimi napigia Mungu wa Pastor Kamili. Bondo qui futaka te. Buloja buripake. Soki ozomona clarté. Kama auone tu Viens, wazi. je vais prier pour toi. Kuya mimi nitakuombea. Iko sila. Envoyez! Feu! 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 Le nom de Jésus! Même l'homme le plus méchant du monde a besoin d'amour. Ndekoyo moyibi. Ndekoyo motona kanda. Nangina ibsa yote nzamba lingi yo. Alléluia.